Vezano za progress report Bosne i Hercegovine, obzirom da dolazim iz Bosne i Hercegovine. Kana kirela fi bašo reporti bašo progresu su skjavava tri Bosna i Hercegovina, dva pravola pučiva. Kapina bi digresija, komentari ki registracija e romengere problemenge ki akija tem gandinava kaj o procesu ano minister mi baš manuškene hakoja taj našut neani Bosna i Hercegovina. Ča četano sar pravdonuma Andre ko centori baš socijalno budu keriba ov totalno molo, eventualno te sine ne samo kejsi, ne samo slučaje, ne save taroroma i neko taroroma to vol registrimo. Kana kjeraja lapi baš o numero i romengero su a amende sa kaldinela ki Bosna i Hercegovina, na ne nisav intervencija taro ministeriju mi baš manuška ne hakoja si o genjipe e populacija ke save su o plan или не лапете киралпе, ко берсуа вала. Ка чина вавтумена, ка те, ка родавтумен дар те шай поцик не пучива, те шай то валамен вахти, те далтумен джовапи. Ко трин анкетно лилора сугерири на лапе, и сету мене етника, но тај национално прокламири бе, србино, бошняко, хрвати, авер, религиозно, вакери, па ислам, католицизам, ортодоксизам, тај авер, тај пало два мене ромака ова мене генјипе кај ани Босна и сија мене ња миля ромако брсо сине тај миля овто шулшу ардешу пан што берш опучи бе башо рајатари Чехија тај Словакија, мајнгал тај Словакија, дикава кај инвестиринена, керена зорија, башо ваздипе таро нивело, таро конкретно комуникација, но јавутно дживдипе, керена не саве превентивно активитетија. Солеа, кача вено поадрутно мударипе романе популација, ке мударгиамен е Словакија, джиакана, аканата е Словакија, кери полиција, опучеве си тари, одуито опучеве си башо рајот, тари Чехија, джикана е романе чаве, Салде Адалеске со си чороле каджан ко специјално сиклемне, ко специјално школе. Пале керав си не пучиве баш и туте, а гледерте пенен, кава керав кај орајо полак си ектаро раритетно мануша саве со ко правдо јавутно и клило маму и кејсора со тумен ли парген акана Адалеске бахтарава тумен ге башо тумаро храброст е керен ко правдо лафи башо акава. Анна Мари стратегија мен пенѓам кај е ситуација ни Словакија на не бут едноставно на не одока симплифицирими на не локи. Нисо на не те овол те керал пеките овол полачи ситуација. А мен мусе те аджикера. Трубо и путер да сте кера слафи ваш сако дола била че букја. Трубајте пераси стратегија јек специјално котор? Јекотор, кото си парадоксот, капенав, нума, чачес, ваше мажоритета, саре, гадже, ка гинди сарен пе аменде. Специално, романи стратегија, трубуте чувел пе јек параграфо ваше гадже, на ваше рома. Вон, мусете парувен пески годжи, песко гиндо, те парувен кај сар мажоритето. Нај, нума, кото си кампања, трубујте ки раз кампања, вај, соджана, всоти ки раз нума, трубујте ова с акција ваш. И методологија те парувал песанде, школа, амен, парува се елиланде школа, варесо со си зурарло гиндипе, тај вазас кампање, те парувал пес и статиси и ситуација, тај о гиндо, пером, машкаре кажеш, е гадже. Те керо пе гиндо, те вазел пе о гиндо, машкари полиција, те лен само ваше рома, те марас, те стопо и сарас, те керас превенција пе расизмо. Те стопо и сарас о расизмо, кодо си јек методологија, јек механизмо, со амен мајангас, со амен керас. Кодо трубуј, те керо пе обзервација, тај те реке опе сакава, а кај ја дош, соски си кодо гјалте? Панч мануша сине, тај синеле јек спангли буки машкар лесте, тај јакала мануша, на Кераслави ваше шел мануша. Те финализиринен
Ака дошали петрубуйте аджикерас ваш кодо, со сас вари со вакей со коте. Ме диклемлен, родием теден манге вари са ви експлонација ваш кодо, ви аме на Андеамари канцеларија. Те генава сака дискусија, те ти каз котаре диферентно вебсайдора, сине вазијам јаке асоцијално дискусија варикана, си буд билачи таја гасаве дискусије, си буд опасно, вај ризико, вај си јек факто. Ваша кала панчмануша кава си код обсо си билачи анде авотни врама. Амари авотни пе најковли си буд паресте те киролпе сакодо. Та нека на кала проблемора, пак ја бибах таке најлокестете на Кембек. Канака реслира си национална стратегија ваше Рома. Медијем експлонација каја кава си палуни шанса аменде анде Словакија соскија. Каја стратегија најмишти, најлачи, пали биш-биш, берш и авер стратегија најте овел пучипе пе манушика неха каја, нумака овел пучипе, така кира слафи сарте кира содбрана кавандо тем сар коркори аменге те кира спротекција, нумака кира слафи сар те кира опе етемеске протекција, а на теки разлави пеменон шика неха каја та интеграција перома. Ваја реко авер? Јек, мангав тева кераф јек коментаро. И ситуација, ваше романе Чавораанде, Чех Република, анде едукација, најперфектно сарсоджанен. Си драматично, парвимена анде министериумо ваше едукација пена клоберш, анде секторо, департаменто, со обуджето котеро министериумо си телјардо, си теле најбутлове, сарте си, о министериумо ваши едукација, кердас ја сапес, сар, адопти сар да леас парув да сваре саве аманманора котаре законоро, пе административно декретора си керде парови пена со ме пердем о министериумо мангел те керел бучи бутедер, пе о министериумо вашо бучари пе, амаро гаверментно комисија пе манушика нека каја си машкар пестета и дина са пестета арте. Керен лафи ленцар ваша каја ситуација, та и те керен кооперација. Ва тела чарени ситуација, ваше Рома, анде Чехија, анде едукација. Сар со пендем, бутитер као вел вакердо, анде репорто, пеја верберш, о проблемо машкаре миноритета, тај мажоритета, анде Кроација, сијамен. Ман си некобар време, сијамен била чо инциденто, ко сте со сине мобинг, котаре локално мајорова и широтно мануш, коте со Зорасар и Калдас, котаре окер јек романе фамилија Авриал, котаре окер о мануш со Сиемпи, котаре парламенто, Ром, Лиас иницијатива, тај аме кердас јек акто, котаре полиција, диасле пе крис, пе судо, тај јек вердикто си пе дискриминација, анде бучари пе управле Роман Неджувља, со наштите лел интершиф, ајте овел стажисто, сијамен авгодром дискриминација, анде стратегија, анде ареја пе састи пе со сас комплетно цудими ареја пе рик. Кинди саравка је котаре бокја сутрубујте, кинди се сар со колега пенда, си пе кодо би мангло вакери пе вај манушакана вакерен ерома, ероме нимага со ски си мелале омерале, вај си мамуј ерома, сако јек вакери пе анде, јавутни пе, мамуј ером, си хейт спич. Би мангло вакери пе, со силе стереотипро, тај директно керел мотивација пе атако пе ерома. Анде Босна, тешуна со си. Си, ебендириме, си, буте екстремно ситуација,
ваш линго социјално GDP, кото си е котор со као вел чудо и о социјално аспекто, тај о GDP, ча вингоро, аспекто анде стратегијата, анде рапорто, тај керас евиденција, пе кейсора, анде сенсо, пе варисаро рови, пе вај диферентно, различно, трудлије третманом управле ромасијамен јек системо. Канадес рови, пе сијамен перде варисаве рови, пе наван, анго Крис? Англе, кодо сосијамаро проблемо, сили ми тиримо нивело, пе рови, пе со вела джикоте джана кодола роди, пе со си о резултато кодоре рови, пе актјако плано, као вел ви лобири, пе те кирол, пе бучи, пе гиндо машкар ерома. Трубојте зујара се рома координатора ваше кооперација машкар е локално гаверно та ерома ни комунитета. Сарте зурара се, дика се, те, де, терас детекција, терака со си проблема машкаре романе махала. Специјално машкаре романе фамилије, па кјавка е си бут, кодо со гиндив со си важно ваши декада, импортантно ваши декада, а бут тема, аракле е адекватно дром текирас инклузија, котаре гаверно, тај ОНГО, те кирас кооперација, те кирас бучи пе теренос, тај сако дола информација те овен дикле, тај обзервуирме, вај мониторинг, те кирол пе машкар е локално гавернора, тај институција, тај ОНГО. Те рикас, кај си дискриминација? Те рикас, коте со си Рисардо Палпале о аксисо пе јавутне сервизора. Јек та јек, сако дола сервизора трубујте авел вие гадженге ви роменге. Нума о аспекто кота рочорори пе си мајбаро фактори пе сако до. Вале ке рафту менге, те шо кюр само ренге со вакер ден пе сако дола почипена. Авер партиципантора и райони. Мисем Валентина Петрос, котаре ОСА и Словакија. Најма пучипе, нума си бутидер коментаро, а вај рекомендација. Кај варикана, котаре темески репортора и гавернора, силен фокусо, те презентиримен се оресљарибе, пе кодо со си приоритето, котаре декада. Нума, ковел мишто, те си кљова си еке ти си кљова скотар ленги, експеријенца, искусство. Саро Трујали пе, лело обучи вашо пучи бе пе антидискриминација, тај јеке пе машкаре мурш чувли, тај сарко дола политика ковен имплементириме анди стратегија. Па кјавка и јакава си бут лачо коментаро. Ме бичал бистардем јек информација, котаре њавар дешта и дурто беш, кана сине и Словакија коркурутно тем, кодо са спершо дром, то вела мен и њавар дешто и дујто берш сине ја мен роман де парламенто, кодо си лачи информација, кердам јек публикација, вај ваше мејрс, вај шерутне мануша. This is and Акере шерутне. Вај комунаке шерутне, ваш е рома. Каква репорто кадав анди романи декаде? Си јамен јек специјална публикација, ваши легализација, котаре пуф, тај окер ваше романе фамилије. Тај јамен када шајпен е манушенге. Те када сленге жути пе котаре адвокатора, авокатора, те джал котар је гав, джипе авер, машкаре ром, те жутил, шајте керен легализација, пе пуфка и сотраин, тај пе кер. Кодо си Андре Ењавар деш комуни, нума кодо нај резултато котара кеа публикација је кчон. Нума, акава си комплексно бучи. Си вида јек публикација, ваши легализација, пе пуфта јо кер, машкаре романе махале. Ме мангав вида јек бучите пенав, ксар со си Македонија, на документириме, тај мануша бисуте мутно лил,
si baro problema të resljaren aver beneficie, ma nushe ka në najle dokumentur anë ashti të resljare Lkanqik. Miro puqi pe si gjipe o rajo pola kotare Slovakia. Tu men penden finansis ku inkluzia. Shajte kiren klarifikacija so si konkretno pundre lindino kotare Slovakia vashe inkluzia vashe romane. Aka vasi fraza, taj so si kodi fraza. Финансиско, ксо конкретно са скердо. И социјално инклузија, та и акцијако плано, со кој вен ресљардо, кој таре словако гаверменто анде септембро, си ви и акцијако плано си ресљардо примимо кој таре гаверно, кој веломен је которв, катори стратегија ваше романи интеграција, а кеја генерално социјално инклузија кој вела параграфу ваше романи инклузија. Кодо си биш мануш, биш процентура кој таре рома, силен кредитно карта, вашајтелен кредито, силен проблемо рате рисарен кредито, тај кодо си је будбар пари пе анде фамилијако буџето, најлен аксесо, пе лове, сартелен кешо, тај кодо си ризико, манушенге, со лена, лачи шанса, си политике, сарте, кеја финансиско инклузија, си буд пари, те си кљовас, котаре комјунити центро, Сарте демпе лове машкар песте и паш јекчон, накава, кодо чижена в суси експлонација. А, сарте реслијерен пе кредитора катари банка, ману шенге со накирен бучи, акава си финансиско проблемо. Вај, сарте рисарен олендино кредито катари банка, кодо си о проблемо машкаре романе комуни? Тај, акава си проблемо, кодо си проекто на Нај, ака јаси препарација, анде акцијако плано. Нај нума проекто. И филозофија пе акава, си амен улачи експериенца, на нума и проектоенца. Како програмо. Трубујте кера стабилизација пе акава програмо. Те пе нас, на хачар ви молаче, ти амари експериенца си социјално теренско во бучи. Социјално буча. Трубујте дика сар, те кера стабилизација пе акава социјално програмо, Тај специјално котор, те пе нас, те овел панглој законесар, законоваше социјално сервизора. Палко да мешајте да с гаранција пе квалитето пе акава теренско бучи, акава си бутедер сарте, најте крол пе стабилизација нума. Со тук Ксо ка керен варесо те овел зурало, тај те очел кодо зураро, сар зурало програмо. На проекто, проекто кереста и кропе. Вај асистентора анде школа, вај састипатски медијатора, вај специјалистора. Амари ролја си, сар те кера стабилизација пелаче програмо, зурало програмо. Труја во законо. Те парува со законо? Тај те овел кодо пангло е законесар. Акава социјан, акава лил? Си скринзар до катар експерто. Маши легализација котар пепуф тај кер. Тај амен кера сакана специјално експертско група. Те црден котар е штар мануша. Труја ле асоциација котар е гава. Тај палко до резултата ко овел? Ваше, те агурисар лупекава проблемо? Нума сар, авер пундро каовел те пуча се авокатора, со каден вон рекомендација те паруел песанде законо, тај трујале политики со ковен легарде кедине каджан англао гаверно, тај те дика сар каджал кодоси соске, сако јек гавси специфично коркори песке. Ме мангавте да фјек рекомендација вдви пе секретаријато ваше декада, соске ка нагинава всакала репортора, кодо темплите авел парувдо,
со сијамен фокус спекала штар приоритетора. Тај сакојек бистрола пе антидискриминација. Ниджанав, ситумен програмо пе антидискриминација, тај джендер компонента и екипе Машкаре Мурджовлик, одосо ме пакјав ка парувели Кроација, кси аменге, пекала ке дипена трубуј мајбот фокусо пе кодо со најаменге лаче та со трубујте парувас. Со ске кодо и ексериенца на штите парувас, ајте ке раз пе кодо лафи со си лаче, со си мишто, не дрѓузел, не дил дрѓузел, најмишто. И са лиха шајте хачарел ма мај лаче. Темато вашо генипе е Ромего, најнумава што опопис, вајо генипе Манушенго, вајо цензус, чижана в сарси пе кораничип, генипе Манушенго генерално пе састотем. Кодо си бут важно, клеако, импортантно компонента си дискриминација, те канавакирас е политике ковен креириме јекта јек е нумеронцар, е фигуренцар, е информацијенца со деромаси, тај амен пале најтеджа нас анде Босна, нашти теджа нас козом ромаси амен. Најамен цензузо, најамен кеди пе анде Босна, со де нумеро си рома, си амен вид ви авер јек кодо пучипен авера. Та најтушај пе те вакерес кај сан ром, кодо си со сима те вакерав? Скурто, кодо си бивах таке пучип, кодо си политичко пучипен. Ме нимангав тепена ваш кодо, сос ке пеакава законо буд паре ставила. Гандинава кај ко лачочани и ека екчани ко вентретриме сај мануша савесо ка вакерен ко саво национално спреперен ако тавде петро генје пе популација ке амена гем децизијате кера ади опција сарсо керген е саве вера тема ка на кера баш и социјална инклузија е роменге о плани палерома е сај со дживдинина ки Босната и Херцеговина, ка джан пало локално ниво, тај локално родипена, ка на Керала Пелафе башо социјално хали е роменге, со скео гењи пе популација, ке нани јекутно тан ли баске башо информација, ка на Керала Пелафе башо социјално инклузија, е роменге саве со си најтеле правди миноритето ки Босната и Херцеговина. А 20 милиарда тај тари Европакери Унија, тај побаро нумеро таро Европакери тема, саве со пенена кај на Камла пет инсистирнал пе пал евиденте ка на Керала Пелафе башо коркоро цензус, т.е. гењи пе популација ке. Тумен Липар генкао секретаријати пали декада е роменгер инклузија ке, сериозно ка деклар керал тумаре пропозали си или амена вер пучибе. Пали керав, месиум Александра Бојаджиева, таро секретаријати декадакоро, пали керав башо коментари, амена каладва те деклар кера, два си респонсибилитети е гавернонге те дикен, са во си о прогреси, те си кавено прогреси, нума техника, не аменка кера са, ки те шај о мониторинг систем ја товен сарсо камлапе, а гјар сарсо кера да е бершен цар напалол, тар ја верик мангава те ваздав и ек пени песос ке ки англуни панал дискусија, шунгјум вакери пе, а кана тај пале шунгјум вакери пе, со е гаверно ја керге ко не саве бранше. Ака те Липар гепе, акава Липар гепе, ки те шете си кавол пе о прогреси, нума баш манге, акава пучеве джана ки контра дирекција, те Липар емпе о екзампло ја, шунгем башо рапорти тари Бугарија, коте су и си проекти, а те керал пе полачи инфраструктура и социјална инфраструктура, те керем пе невеси кљов не, ко дизија коте со дживдинена е Рома, тај асуманде, а два си кавала кај е Рома саве со дживдинена, дори ко вен профити троадва, нума ко чачи пе си кај шајте пенел пе кај Джукобор, на нету мен конкретно програми теди келпе кај Рома и силен бенефиција таро, а савке мерке тегани
Adala merke jana mamu i ore sarina ede kada kere so korkoro pestar penela kai ola shaite bariaren o gapi i hep maskare roma tainaro ma shungen panda yek example tari Czechiakri Republika kote so Шунгем кај тем, ка санкционирнал садла налегално буча, лачеси башо легализири бе е букјаке, то вен респектири ме, охако е букјар нема но Шенге, но ма трија верика два шајте цидел, те црдел е роментаро јекут, но танкотар солена лове баш и пи фамилија два, којек шајте керал тај панда побаре, попаре социјално проблеми, а ки ек тем, мло пучи без си, ака те, дали е га верно ја саве со дена рапорти, а пала клабу ќа джанена, кај ака ла програме, ака ла активитет, ја си мамуј, ере сари најде дека дакере, тај дујто пучи без соске, ола липарена два, родена ли дискусија, тера келпе солуција, е колегенцар ја пале мангена, те липарелен салдесар индикатори башо поадрутно планирипе зависи и ресарин те пенемпе акала нукте акала лафи акате та менсар форум те да арка те да ажути пен палаква пучибе паликерав are going against the decade objective first of all and second of all why they are mentioning those, whether they are seeking discussion to find solutions with the colleagues, whether they are going, they are mentioning those as indicators for future plan, what is their aim to bring this, these points here, and how we as a forum can help in this regards. Thanks.